Cusì go fato anca a barca vea. Sì. Ti vedi adeso che i xe rosa? Sì, cosa? Fenicoteri, si vedono adesso in rosa? Adesso vedrai, troviamo canale. Vabbè. Ciao. Guarda, è molto semplice, Andrea. Con la voga, cosa ti sembra? Alora, quando con un remo un po' indietro, bravo, abastansa. Ti ga l'ocio. Remi, ti ga mejo. Bravo. Sembra, eh. No, no, ti ga... Vedo ben anca mi, però, eh. Gonfiai sora manego. Cosa toca far par smaltir i panetoni? Dai, che volte, beh, guarda che giornata. Eh, sì. E noi dobbiamo fare così, un po' si fa. Sorriso. Sempre il solito sorriso per la stampa. Ciao. 40 anni di regalo, ormai performato così tanto bene. Sai che era andato a Stregaso un po' in giro. Dici? E cioè, mi diceva, "Sì, sono io."